Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматыны. Студиын Александр Бикузин. Ӟечбуресь! Кутскоме валтӥсез бордысен. Улонзэс гуртэн герӟаны мылкыд карись егитъёслы элькун уждун вӧзы кужмоятэм ватсэтъёсын юрттоз. Туннэ соослэн быдӟалазы 200 сюрс манетозь вуттэмын. Бадӟым Карлыганын удмурт кылэз предмет чотын дышето. Шугъяськонъёссы вань ке но, котькудӥз нылпи анай кылын лыдӟиськыны но, гожъяськыны но быгатэ. Нош Удмуртиын удмурт кылэз дунтэк дышетонъя курсъёс ужзэс азьланьтӥзы. Кинъёс тодон-валан люканы кутскиз Ижкарын, тодӥз Анастасия Тутаева. ФСБ-лэн элькун управленияз ужасьёс ИГИЛ-лэн четлыказ сюрыны быгатӥсь пияшлы юрттӥзы. Таджикистанын вордӥськем егит адямиен огазеяськонысь адямиос кусып шедьтӥллям, доразы ӧтьыны кутскиллям. Егит пияш кема вераськонъёс бере дась вал ни ожмаськыны кошкыны. Та уже сое школаын ӵош дышетскем эшъёсыз кыскыны тыршизы. Со вакытэ соос Сириын вал ини. Пияшлы Турциозь вуыны чектӥзы, отысен сое пумитасалзы. Та малпанъёсыз сярысь чыжы-выжыосыз беромыса тодысалзы ке, ӵапак соос ФСБ-е жингыртӥзы. Пияш ож тылӝуэ сюрысал. Кышкытлыклэсь утиськонъя управлениын верало, таӵе амалъя егитъёсты ИГИЛ-э туж ӵем кыско, нош отысь потыны секыт, ӵемгес адямиос быро. Арбитраж суд Удмуртиысь 11 муртэз банкротэн ялӥз. Эшшо куинезлэн кредит тыронъёссы капчиятэмын луозы. Ортчем арысен туэ тулыспалозь судэ 22 адями вазиськиз, озьы 11-ез банкротэн лыдъямын. Куинезлы тыронъёссэс капчиятон сярысь пуктэт кутэмын, нош мукетъёсыз ваньбурзэс вузаса тыронъёссэс ворсано луозы. Тодады вайтом, банкротэн лыдъян сярысь кат кылем арысен ужаны кутскиз. Озьы судэ вазиськыны быгатэ ачиз адями, кредитор яке выт тыронъя служба. Со сяна, банкрот луэм сярысь адямилы ивортоно вытъёсъя службае яке штраф тыроно луоз. Гуртэз утьыны, нош куд-ог учыръёсы азинтыны но юрттозы ужбергатӥсьёс. Та удысын но экономикаен герӟаськем шуг-секытъёс шӧдӥськытэк ӧз кыле. Дуногес луизы пунэмъёс, ичигес кылизы басьяськисьёс. Ваньбур поттонэз утьыны быгатӥзы Сьӧлта ёросысь Узя черкогуртын. Татын нюлэс погыртон но солэсь корка пуктыны коръёс дасяло. Уж капчи ӧвӧл ке но, со коньдэтэ табыш вае, гуртоослы но ужан интыос сётэ. Но эштосъёсын сямен ик, татын но уг тырмо ужась киос, егит ӧнерчиос. Элькун кивалтӥсьёс ивортэмъя, кылем арын гуртысь 212 семьялы корка пуктыны субсидиен юрттыны луиз, но та лыдпус кык-куинь поллы тросгес луыны кулэ, шуо гуртоос. Гуртысь ужбергатон удысэз азинтыны озьы ик люкето мултэс уж кагазъёс но куронъёс, шуо Узя черкогуртын улӥсьёс. Ичигес бюрократизм кулэ, шуэм сямен. Ведь тэль басьтыны со тоже бызьылоно луэ. Матын тэль ӧвӧл ни, кыдёкысь пыртыны приходится ни. Колхозын уждун ичигес тыро. Татын со таке бадӟымгес луэ, зэм, уждун. Элькун кивалтӥсьёс ивортэмъя, азьланяз ӝутэмын луоз вытъёсын герӟаськем ужпум но. Туннэ ужбергатӥсьёс но фермеръёс табышсылэсь 6 процентсэ выт тыро ке, азьланяз со 1 процентозь кулэсмыны быгатоз. Сыӵе луонлык улосъёслы сётӥз федерал кат, ивортӥз экономикая элькун министр Михаил Зайцев. Улонзэс гуртэн герӟаны мылкыд карись егитъёслы элькун уждун вӧзы кужмоятэм ватсэтъёсын юрттоз. Со сярысь ивортӥз удмурт кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Сергей Токарев. Туннэ со ватсэтъёс йылтэмын но 200 сюрс манетозь вуттэмын, азьвыл 115 сюрс котырын гинэ вал. Отысь 60 сюрс манет егит зоотехниклы, механизаторлы яке ветеринарлы тыриськоз нырысетӥ ар ужамез бӧрсьы. Кылемез 140 сюрс эштосын куинь ар тыршемез бере. Та программае пырисьёслэн лыдзы пичи ке но йылоз, оско кивалтӥсьёс. Угось вылӥ тодон-валанэн ӧнерчиос борды озьы ик витемын скал кыскисьёс но трактористъёс. Шаерысьтымы эштосъёсын бусы ужъёслы дасясько, бергало техника котырын, кидыссэс чаклало, музъемез узырмытӥсь суретъёс понна сюлмасько. Светлана Оконникова вуылӥз Кизнер ёросысь «Новый путь» возёсэ. Мийым эштос ӟечлыко кидыс дасян бордын ужаны кутскиз. «Новый путь» возёсысь агроном кидыссэ ӵем эскере, кот медаз шедьы. Ю-тысьсы асьсэлы кизьыны но, вузаны но мед тырмоз. Азьвыл кидыс Можга, Грак, Вавож ёросъёсысь басьто вал. Нош та арын рос-прос ужаны кутскемзы бере шугъяськонъёс уг ни кылдо. Бадӟым саклык висъяло музъемез узырмытонлы. Туэ возёслы удобрениос 80 тонна пала кулэ луозы. Ми дорын удобренитэк кидыс но тырмыт зерно басьтыны туж секыт, потому что милям музъемъёсмы Грах, Малопургинский районлэн кадь ик сыӵе узыресь ӧвӧл музъемъёсмы, соин ик ми арлы быдэ ужаськом удобрениен. Удобрениемы туннэ нуналлы, значит, ми 60 тонна сложный удобрение басьтӥмы ни, 10 тонна ваим ни азотный удобрение, аммиачный селитра, малпамы вань на ещё 10 тонна ке но селитра вайыны кулэ на вал. Но ёросысь вань хозяйствоос туннэ таӵе лыдпусъёсын ушъяськыны уг быгато. Кизнер ёросын укмыс гурт возёссы. Музъемез узырмытӥсь суретъёс кык хозяйствоосын гинэ басьтэмын. Туж бадӟым проблема басьтыны удобрение. Музъемъёсмы милям туж бедныесь, и удобрение туж дуно, и хозяйствоос ваньмыз не могут, уг лу басьтэмзы удобрение, уг тырмы уксёзы, и соингес ик урожаймы но начаргес ик луэ. Туннэ нуналлы только кык хозяйствоын удобрение вань али, а мукет хозяйствоос одӥг тонна удобрение но ӧз на басьтэ на. Тодӥсь-валась агрономъёс вань ке, удобрениостэк но музъемез узырмытыны луэ, пӧртэм культураосты интызэс вошъяса кизиськод ке, шуо ӧнерчиос. Но кизнеръёсты сюлмаськытэ соиз но, уг тырмо агрономъёссы. Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵош ужась эшъёсмы нош ик вормонъёсынызы шумпоттӥзы. Россельхознадзорлэн Киров улосъя но Удмурт Элькунъя управлениеныз журналистъёс пӧлын ялэм «Предупредить, предотвратить, защитить» конкурслы йылпумъянъёсызъя вормисьёслэн дипломъёсынызы пусъемын «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёс Юлия Александрова, Андрей Демидов но оператор Василий Хохряков. Россельхознадзорысь ӧнерчиос соос инкуазез утён, асьмелэсь улон-вылонмылэсь ӟечлыксэ утён бордын тыршо. Чапак тӥни сыӵе ужпумъёслы ик сӥземын вал мынам материалъёсы. Россельхознадзорысь ӧнерчиос валэктӥзы, юрттӥзы, но пӧрмиз тӥни сыӵе ӟеч вормон, мон шуысал, бадӟым шумпотон. Вожвылъяськонын вормисьёсты ӟечкылаз управленилэн кивалтӥсез Сергей Беляев. Россельхознадзорысь ӧнерчиос лэчытэсь ужпумъёсты сэртто-пертчо, пусйиз со. Соос пӧлын кышкыт висёнъёслэсь вӧлмемзэс алон, ляб ӟечлыкен сиён-юонъёсты шараян, муослэсь удалтонлыксэс утён но мукет. Соин ик ивор вӧлмытӥсь ёзъёслэн тыршемзы дуно луэ кун инспекторъёс понна, озьы ик элькунысь вань калык понна. Марий Элысь Бадӟым Карлыган школаын предмет чотын кык анай кылэз дышето: удмурт но пор, кыкетӥысен 10 классозь. Удмуртэн вераськонзы шӧдскымон висъяське ке но, литературной кыллэсь учебникъёсын но шугъяськонъёс вань, озьы ке но котькудӥз нылпи анай кылын лыдӟиськыны но, гожъяськыны но быгатэ. Елена Кондакова йылпумъяз Удмурт кун университетысь удмурт филологи факультетэз. Ужаны интыяськиз Бадӟым Карлыган школае. Со дырысен 24 ар ӵоже удмурт кылъя урокъёсты нуэ. 170 нылпи пӧлысь 75-ез туннэ удмурт кылэз дышетэ. Мукет ӝыныез — пор кылэз. Нош суро семьяос асьсэ куспазы кенешо, кыӵе кылэз дышетоз пиналзы. Соос пӧлын, тани мынам удмурт группае ветло, вань сыӵе пиналъёс, кудъёсызлэн анайёссы пор, атаез удмурт. Со группаын но вань, сыӵе пор группаын но вань. Ну, соос ветло ини озьы, кинэн домашний заданиосэ, гуртэ ужзэ капчигес карыны. Но татын но анай кылэз дышетон шугъяськонъёстэк уг ортчы. Литература тырмымтэ сяна, дышетӥсь пиналъёслэн ӟучомемзы пумысен сюлмаське. Озьы со луыса потэ, что анай кылзы соослы семья пушказы луэ мултэс. Вот монэ со туж сюлэм шугъяськытэ. Милям тани татын вань Киселево гурт, отын вот пиналъёс, татын ваньзы дышетско соос, милям школаямы тоже Малый Карлыган гурт, тоже копак удмурт пиналъёс, а вот куспазы верасько уже соос ӟуч сямен. Удмурт кылэз дышетӥсь пиналъёс умой быгато лыдӟиськыны но гожъяськыны. Кыллэн пӧртэмлыкез, диалектэз вань ке но, со бадӟым могӟет уг луы. Куд-огез Удмурт кун университетэ но дышетскыны пыре, арлы быдэ нылпиоссэс Шундыкаре келяны тыршо. Дышетскиськом читать, собере гожъяськыны, шудӥськом журналын. Ми кылбуръёс дышетскиськом, кылъёссы. Вань книгаосты, анай кыл но лыдӟон книга. Карлыганъёс Удмуртиын но кусыпъёс возё. Ӵемысь Алнаш ёросысь Вуж Утчан школаен пумиськонъёс радъяло. Ми ветлӥськом куное, соос но ветло куное. Межрегиональный семинар кемасе али вал, директор лыктӥз, и директорез но, завучез но, дышетӥсьёсыз лыктӥллям вал. Соос возьматӥзы милемлы школаязы соослэн по программе. Соос но сётӥллям оборудование, и со оборудованиез милемлы директорзы возьматэм вал татын, школаын. Дышетэм сяна, школаын удмурт произведениосъя драмкружокъёс но ужало. Та вакыт Бадӟым Карлыганын анай кыллэсь калыккуспо нуналзэ пусйыны дасясько. Со 21-тӥ тулыспалэ ортчоз. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. 1-тӥ тулыспалысен удмурт кылэз дунтэк дышетонъя курсъёс ужзэс азьланьтӥзы. Туэ кун программа борды итӥськизы Вотка но Вавож ёросъёс. Оглом выль дышетскон аре программа 15 интыосын ужаны кутскиз. Кинъёс дышето удмурт кылэз Ижкарын, тодӥз Анастасия Тутаева. Удмурт кылэз дышетонъя курсъёсты Елена Булычева трос аръёс ӵоже нуэ ини. Мылкыд карисьёс арлы быдэ тросгес луо. УдГУ-ын туэ 45-лэсь трос адями люкаськиз. Тодон-валан басьто кык группалы люкиськыса. Мон дышетскисько удмурт кылын, малы ке шуоно, удмурт кыл туж чирдысь кыл, туж тунсыко кыл. И со сяна удмурт кыл кун кыл, мон элькунлэн кун кылэз, да. Мон дышетскисько, мон лыдӟисько, и мон учкисько иворъёс «Мынам Удмуртие» но мукет программаос. Родственники живут в деревне и говорят по-удмуртски. И мне всегда, никогда не нравилось, что я их не понимаю, не могу с ними поговорить. Насколько мне помнится, там 14 падежей, да? Мне кажется, это будет наиболее сложным. Кышканэз ӧвӧл, грамматикае мур выёно уз лу, шуо дышетӥсьёс. Валтӥсез — кылэз валаны но вераськыны кутскыны. Али партаос сьӧры пуксемъёс тодмотэм куараосын, аффрикатаосын тодматско. Чапак соос удмурт кылэз тодӥсьтэмъёслы тужгес но секыт пото. Пияшъёсты, например, ӝ куара, аффриката куараез, мон дышетӥсько. Ниссанлэн, шуисько, кыӵе марка машиназ, шуисько, ӝук. Вот, шуисько, со, шуисько, ӝ, со сыӵе удмурт куара. Таиз нош Кун Кенеш. Нырысетӥ урок ортчиз парламентын ужасьёс понна но. Мылкыд карисьёс 20 кузя люкаськизы. Асьме сярысь вераны мед быгатомы шуыса тыршиськом, но кусыпозьын дышетскиськом, нырысетӥ ӝыныяз тыршиськом тодон-валан басьтыны теория ласяньгес, но кыкетӥ ӝыныяз курсъёслэн вераськыныгес тросгес тыршиськом. Таӵе программа депутатъёс понна кылем аре но радъямын вал. Кылсярысь, Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез Светлана Кривилёва туэ кыкетӥ классэ потӥ, шуэ. Мы выезжаем на приёмы в нашу глубинку, в деревне, и понятно, что иногда нам приходится для того, чтобы понять смысл обращения к нам населения, попросить кого-то полностью и правильно перевести. И когда ты тоже начинаешь свою речь с удмуртского языка, с приветствия, потом говоришь «большое спасибо», это тоже располагает. Урокъёс ӝытъёсы арнялы кык пол куинь толэзь ӵоже мынозы. Тодон-валан люканы мылкыд карисьёсты матысь нуналъёсы кутозы на. Юанъёсъя йӧскалык политикая министерствое вазиськыны луэ. Анастасия Тутаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт театр 85 аресъем юбилейзэ пусъе. Сӥё-дано ӟечкылан ужрад ортчоз вуись удмурт арняе, 5-тӥ тулыспалэ. Театрын витё элькун кивалтӥсьёсты но палэнысь куноосты, быдэс финн-угор дуннеысь театралъёсты. Юбилейлы сӥзем ужрадын возьматозы «Зарни сӥзьыл» крезьгуро комедиез. Та выль уж спектакль мийым пуктэмын вал. Премьераез толсур толэзе ортчиз. Но со сяна но выль адӟытонъёс одно ик луозы на. Али дасян кутскиськом ми «Эбга» спектаклез, Захаровлэн пьесаезъя, сое учкисьёс адӟыны быгатозы ини апрель толэзе. Ну, собере гужем ми ещё мукет спектакль но возьматом на ай, а сӥзьыллы на открытие, малпаськом, вуттоз ини пьесазэ милям основной драматургмы Анатолий Григорьев, со сыӵе тунсыко, туж аспӧртэмлыко, нош ик комедия дася. Берпуметӥ ивортонмы. Туннэ уин уйшорысен 5 час ӵукнаозь ворсамын луоз Удмуртской ульчалэн люкетэз. Автомашинаос уз быгаты ортчыны Холмогоров урамысен Сакко но Ванцетти ульчаозь. Ворсамын луоз центрын уись люкетэз. Мугез асфальтэз выльдон ужъёсын герӟаськемын. Соин уйзэ кар урамъёсты ивортылыны яратӥсьёслы мукет сюресъёс шедьтоно луоз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна но ӝытазе потӥсь адӟытонъёсын. Ӟеч луэ.